Na vo va Gaveni na va ka Haveni. Eka vo Mathavele na vo N'wamathavele na va ka Mathavele na hinkwerhu lava hi sukaka kule na le kusuhani lava hi nga vona swi fanerile leswaku siku ra namuntlha hi ta nakambe hi khomile swibukwana swa ku sula mihloti leswi hi tlhelo ka swona swi nga ni ku tsaka na mi xeweta hi vito ra hosi ya hina Yesu Kristo amen. Hi khensa Xikwembu na siku ra namuntlha mi ni twile hi vuli swona loko hi ri vanghani ni a hi siku ro rila a hi siku ra ku tsundzuka maxangu e-e i siku ra ku tsundzuka mintirho i siku leri munhu un'wana na un'wana a nga tivutisaka xivutiso lexi mina ni ta endla yini loko no tshuka ni hundzile eka misaveni emisaveni ni ta va ni endle yini ni tsundzuka siku rin'wani ni tsake ngopfu loko ni vona sipala loko ri kerekeni va khome xiyenge xo karhi ni nga ha swi hleketa ku va loko va ku loko ni langutisa xitulu lexiya ndhawu liya a ku tshame vanhu vambirhi lowun'wana a tshama laya lowun'wana a tshama la loko ni langutisa hinkwavo ka vona a va ha ri kona ivi ya swi ta emiehleketweni ni korhamisa nhamu ehansi ni ri na ku fana na ngwenya loko a swi sungulangi hi vona amen loko va tele lava va nga hundza a va nga swi tsakelanga ivi a ni hetelela hi rito leri nge xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona na ku tsaka ku ta va kona hi yona mhaka ni nge a hi siku ra ku rila a hi siku ra ku tsundzuka maxangu i siku ra ku tsundzuka ku ni endla yini sweswi mina ni nga sala eka misava leyi ni na vuxaka bya njhani na Xikwembu lexi ni fambisa njhani endyangu wa mina ni fambisa njhani vavakurekuloni ni khomana njhani na vona loko mina ni sele hi ta kuma rito ra Xikwembu no lava ku ta mi hluphanyana ni ri twi ri yimbeleleka kahle ene a ndzi khome hi yena n'winyi wa hina se ni lava ku hi ri yimbelela loko swi endleka mi za mi khohlola kunene hi mhaka ku rito ri ta va ri nga ha swi koti ku ya emahlweni ni lava ku hi ri yimbelela hi yena n'winyi wa hina loko swi endleka lava kotaka ku yima mi yima kwala mi nga kona mi kha mi dzinginika a ni ya mi khoma na un'wana mi kha mi dzinginika please ra vulavula risimu leswi hi rona leri mi nga ta sala na rona ri teke nyama mi ta kusarisa. I muchaveleri wa moya wanga. Khensa ku va mi ni yingisile xikadyana i rito ro koma swinene leri hi nga ta ri twa esikwini ra namuntlha eka epistoliya ya Yohani yo sungula hi marito matsongo swinene i tindzimana timbirhi ntsena ma swi vona ku yi komile epistoliya ya Yohani leyi loko mi suka ka yona mi ya ku ka nhlavutelo chapter 2 hi hlaya 26 hi hlaya 27 na 28 i 27 ntsena 28 yi tshikile hi ta kota ku hatla hi nghena mhakeni yona yi hlayeka hi ndlela leyi kambe moya lowu Kreste a nga mi chela wona wu tshame eka n'wina kutani a mi faneli ku dyondzisiwa hi munhu hikuva moya wa yena lowu mi nga cheriwa wona wa mi dyondzisa ehenhla ka hinkwaswo naswona i moya wa ntiyiso a wu hembi hikokwalaho tshamani eka Kreste hi laha moya wu mi dyondzisaka ha kona mi swi twini ku a hi le handle nhloko mhaka ya hina esikwini ra namuntlha vatswari va mina va makwerhu n'wina mi tshame ka mani Hi wihi loyi mi nga tshama eka yena? Na swi tiva leswaku hi na tindlu leti hi nga aka, hi na tindhawu leti hi tshamaka ka tona. Yimani na ta na ri kombisinyana ritsongo. Mina khale loko na ha kula le mutini wa ka hina a ku na loyi hi tshamaka na yena nkarhi wun'wana na wun'wana loko siku ri fika minkarhi yi fika a hi swi tiva leswaku nkarhi wo karhi nampundzu hahani wa papa a ta fanele ku va a fika hi fika hi fola egandzelweni a ku ri hava na n'wana na un'we a ta suka a nga yangi laya muti hinkwawo a wu swi tiva leswaku hi na gandzelo laya no lava ku ta mi nyika xikombiso hi swona ma ni twisisa mzane loko hi folile laya a ta vulavulela vanhu hinkwavo vakokwana lava hi nga va tiviku kwahala ndzhaku va heta hi ku fundza ntsuvi kumbe byala va ku hinkwenu a hi fanele hi honoka mahlo va ku u fanele ku honoka mahlo va ku byi ku thonela etinhompfini hambi le non'weni wa wena byi ku thonela phela khale ti-colgate a swi nga tirhi hambi swo wena non'weni a swi ri right hi swa a hi hanya hi swona vatswari va hina loko va vuya majoni a va loko va pfuka nampundzu a kuma swibohi swi tshungula ko ta a a sale hi vest hambi ti-vest ma ha ti tiva wini to basa loko a kha jikajika laha xivaleni mi kuma lomu a swi xaxeli lomuwani swi boheleriwile a va tshame ka swona amen hi leswi a ku hanyisiwa swona a va nga ri na tingana na swona mutsari wa papila leri Yohani loko a twile leswaku Vakreste va le ku xanisiweni hi ku yengiwa hi lava nga na mimoya yin'wana wu nga ri ku moya wa ka Kreste kutani a tsala papila a va tsalelaka ku va tsundzuxa ku here we know moya lowu mi nga na wona lowu Kreste a nga mi chela wona wu na vutivi hinkwabyo hi wona wu mi dyondzisaku hambiloko vanhu. moya wa ntiyiso mi nga suke. Halleluya. A va tsalela leswaku va nga suki. A swi vuli ku a va nga ri vakreste, ma twisisa, ene a swi vuli ku a va nga tivi Xikwembu, kambe hi mhaka ya ku a ku nghenelelile van'wana lava va navelaka leswaku vanhu lava va suka, ku nghena tidyondzo ta vona, ku nghena mimoya ya vona, va hanya mimoya ya vona. Kutani a tsalaka papila leri ku va kombisa leswaku Kreste loyi mi n'wi namarheleke, loyi mi n'wi tivaka, a ku na un'wani wa matimba ya ku fana na ya yena loyi. Futhi tsundzukani leswaku i Kreste loyi a nga hembiku, i moya wa ntiyiso, a wu jiki, a wu jikajiki, a wu hambanyisi vanhu, a wu tisi swicele, a wu tisi ku hambana, a wu hahluli, wu na rirhandzu. A endlela leswaku va kota ku twisisa. Hikokwalaho ka swona ni nga sungula ni mi nyika xikombiso lexi, n'wina mi tshame ka mani? Munhu loyi a nga tshama aka Kreste Yesu u tshame eka munhu wa ntiyiso. Munhu loyi a nga tshama ka Yesu Kreste u tshame ka munhu loyi a nga hembiki. Munhu loyi a nga tshama eka Yesu Kreste u tshamile ka munhu loyi a nga na rirhandzu. Loyi a tshameke ka Kreste Yesu u tshame ka munhu loyi a nga hahluriku. Hikokwalaho ka swona u tshame ka mani? Moya lowu nga na wona hi wona wu mi dyondzisaka. Wu tsarisa ngopfu loko moya wa Kreste wu ta wu nghena, wu mi dyondzisa hinkwaswo. Why na? Hikuva u tiva mihleketo ya n'wina hinkwayo, u tiva leswi mi swi dingaka mi nga ri ku na swona, leswi mi faneleke ku va na swona. U tiva vumundzuku bya ndyangu wa n'wina na vana va n'wina. U tiva leswi va lavaka swona na leswi n'we mi lavaka swona. Halleluya. Le ku twananeni kahle. I moya lowu susaka madzolonga. A wu twanani na madzolonga, hi ku Kreste Yesu a hi munhu wa madzolonga. Kambe hambiloko swi te tano, hi le ka minkarhi yo biha, hi le ka minkarhi ya ku tika, loko munhu a lava ku ta mi susa, a nge fiki a mi byela ku ni lava ku ta mi susa. Tsundzukani vamakwerhu kuloni, Yobo nandza wa Xikwembu, loyi Xikwembu xi nga tlhela xi tinyungubyisa hi yena. Xi ku hi nandza wa Sathana i n'wi vonile Yobo na ku lulama ka yena. A hi twi Sathana xi ku ya hamba hi mpela lunghile, a luya hanyi lenkulu. Xi ta hi mathika hinkwawo, ngopfungopfu kwala xi tivaka leswaku laha ingaku rito ra Xikwembu ra hanya, laha hi laha xi lavaka kona, ene a xi rhambiwi. Loko no n'wi byela ka Davhida, a ndzi mi tsala papilanyana kumbe xikhadana, hi lava ku ta rhamba na Sathana, hi ta n'wi komba ku hi lava ni ri tsalile, mara xa nghena swi te tano. A xi na mhaka na ku mi ta xi njowetela ku a xa ku lava hina, a xi na mhaka. A ta va xi chavile ka Xikwembu, loko Xikwembu xi le Sathana se u huma ku xi kona no huma emisaveni ya mani, a no famba ni valanga ka misava ya wena, a xi na mhaka, xo famba xi valanga. Se hikokwalaho ka swona loko Yohana a tsala papila leri, a swi tiva ku ku na lava va rhumiwaka hi Sathana, va famba va valanga, va valanga mihleketo ya vanhu, va valanga lava nga ni kurhula, va valanga lava nga na rirhandzu, va valanga lava va kotaka ku hlayisa vana va vona, va valanga lava kotaka ku hlayisa vatswari va vona, leswaku xi kota ku va hambanisa. I ntirho wa Sathana wolowo, kambe wa va khongotela. Na mina ni vula sweswo tanihi muapostolo Yohane, a nge moya lowu mi nga cheriwa wona, lowu Kreste wu nga kona ka n'wina, i moya wa ntiyiso. A mi. fanelangi a mi fanelangi ku dyondzisiwa nchumu ha wona hikuva loko u nghenile wu tiva hinkwaswo loko u nghenile hi wona wu mi dyondzisaka loko mi pfuka wa swi tiva leswaku ku fanele ku dyiwa ku fanele ku tsundzuxiwa loko u nghenile wa kota ku yingisa vatswari loko u nghenile ma kota ku twela vusiwana vana loko u nghenile ma kota ku pfuna vanhu lava ni faneleke ku hanya na vona i moya wa ntiyiso a wu haleluya tshamani eka Kreste Yesu loyi a mi hlawuleke a mi rhandzeke misava yi nga se va kona u mi rhandzile mi nga se va kona ka gaveni u mi rhandza mi nga se hlangana u mi rhandza mi nga se tiva leswaku mi ta za mi va na vana ivi a mi rhandza Yesu a kha a langutisa swe emahlweni leswi mi nga ta hlangana na swona leswi na van'wani va nga hlangana na swona kambe rirhandzu ra na a yi cinci ku na ndlala a yi cinci ka hisa a yi cinci ku na mpfula a yi cinci ri tshama ri ri se hikokwalaho ka swona hi marito lamatsongo tshamani Tshamani eka Kreste Yesu vutomi bya mina hinkwabyo. A mo tshama ntsena, mi tshama mi langutela mi rindzela. Xana Xikwembu xi lava ku ta mi komba yini? Xi lava ku mi nyika yini? A xi sindzisiwi Xikwembu. Van'wani va xi sindzisa. A za a rhwala mavoko a rila. Mina Xikwembu lexi a xi ndzi lavi mani. Hayi ku lava xi lava xi rhangela leswi na a xi endleriwi sweswo Xikwembu. I Xikwembu xa ku vona. Xi famba hi order. Haleluya. Xi na order ya xona leyi xi nga laviki ku munhu a xi kavanyeta ka yona. Xa swi tiva leswaku loko xo ni nyika namuntlha swi nga vhela swi ni onhetela xi sungula xi lulamisa mina xi ta kota ku ni nyika emundzuku loko mi hlangana ni maribye pa mi khugula mi nga vuli ku a xa ha mi lavi a swona rirhandzu ra Xikwembu a ri suki ri tshama ri ri kona hi laha ku nga heriki loko Yesu a te ni mi siyela nawu lowuntshwa rhandzanani hikuva ni mi rhandzile hi mina ni nga sungula ku mi rhandza misava yi nga se swi vula leswaku rirhandzu ra Xikwembu a ri heli a ri expire a ri pfuxetiwi ro tshama ri ri rirhandzu se lava va tshamaka ka Kreste Yesu va tshami ka loyi rirhandzu ra kona ri nga expire-iki rirhandzu ra vona ri expire hi va ku Xikwembu xi nga mi pfuna Moya lowo Kwetsima wu mi dyondzisa minkarhi hinkwayo ku tshama ka Kreste Yesu a za a vuya.